Luku hamkai luku chupachu samongo yak pholokjak MLA Pathanlal Jomatia Tchakma bisini Tchakma kamiwa thangai MLA Pathanlal Jomatia YTF ni warrior Amrit Debormani buma thimani makhlai panda ebate phologi chubaikha Pilana bubagrana khulumuya faro sangtini Tchakma kami sini YTF ni warrior sini Shankrak Amrit Debormani buma usung sarno yakai jottono yakai klang thangkha belaikana dukher bishoy usung saro phaimani jottono ma thangba sung saimano kapal hamya mahilai usung garai thangkha yangkhe sini Amrit Debormani bufa sini kaka belaikana kha khamlaijak khanana boni 13 din ba srat dawnai boni bagai sini yang disuru tongo YTF ni warrior yang tongo sini Suros Sinha Koloi sini Tipramothani Tangkrak bono kari besongo sini yang ukamini ni koroksa sini dada kokhe sing je mansak joratei je suksak joratei sing OMP block committee nengai Tipramothani ngai sini block president bobo finance tongmani tini chubachu bobo tongma